panikuna wawqikuna. Kanampis tinkurinchikmi. Hermanas y hermanos, hoy día también nos volvemos a encontrar. La clase de hoy es sobre un sufijo que es universalizador porque incluye al interlocutor y es una forma como expresamos nuestra relación de solidaridad y nuestra idea del bien común. Es un rasgo particular del quechua. La partícula intzik después de vocal simple, nintzik después de vocal larga, diptongo y consonante. Repito aquí que el quechua ancashino tiene cronema, es decir, distinción entre vocal larga y vocal simple. Estos morfemas, intzik, nintzik, se usan en nombres, pronombres y en la conjugación verbal al referirse a todos nosotros. Markantzik. Markantzikta kuyantzik. Amamos a nuestro pueblo. Repito, Markantsikta kuyantzik. Yakuntzik, nuestra agua. Yakuntsikta rikantzik. Cuidamos nuestra agua, porque es un bien común. Yapantzik, todos. Yapantzik runakantzik. Todos somos seres humanos, sin excepción. Tsuklyanintsik, nuestra choza. Tsuklyanintsikta rurantsik, construimos nuestra choza. Aruinintsik, nuestra labor. Aruinintsik allin, es buena nuestra labor. Hapajnintsik, nuestro Dios. Hapajnintsikman kamakuntsik, rogamos a nuestro Dios. Repito, es la característica del quechua que universaliza e incluye mediante estos morfemas, intzik o nintzik. Por ejemplo, para decir nuestra casa, wasi casa, wasintzik, nuestra casa. Arui, labor. Kai, verbo ser. Kuyay, amar. Yapa, todo. Marca, pueblo. Japaj, Dios. Esta denominación de la divinidad es un palíndromo, porque se puede, pues, si está escrito, leer de izquierda a derecha o de derecha a izquierda. También se llama capicúa. Runa, gente, persona. Yaku, agua. ¿Y cuántas veces por el agua la gente desafía hasta la muerte porque la defiende de los que quieren apropiarse del agua, que es un bien común? Bien, hoy día solamente hasta aquí. Aiguayá, panikuna, wawqikuna. Hasta pronto, hermanas y
hermanos. Cuando remedio ya no haya, llorarás cuando me vaya.